Хакас тілін, культуразын хайраллап, аны тилідер пӧгіннең тӧстелген ӧменең тестігі чыылии ирт парды. Анда аймах министерстволар паза Баграт аймааның устағ-пастаа сан пиріс иткеннер. Тоғысты олар апарчалар хакас чонның 13-ҷі съездінде алылған чахығлар хоостыра. Іди 2 чыл аразына ӱгредіг паза наука министерствозы алнында турғызылған 18 пӧгіннің чардығы ла чуртасха киріл парды. Ол санда тӧрт школа пӱдірілген, ӱзі тиксі тыхталған, ам даа тоғыстар парча монастырьлардағы школада. Тіл хоостыра чоохтаза, хакас тілі ӱгретчілеріне ахча сала кӧп тӧлелче. 4 сентябрьда тӧреен тіл кӱні чарлал парған. Ағбанның холына кірчеткен тынағ лагерьлерінде хакас тілін ӱгренҷең сменалар тоғынча. Хакас чонның тархынына хайығ ідӧк салылча. Мында ӱгренҷілерге сын пілістер пирердеңер чоох парча. Іди 2017-18 чыллар аразына Хакасияның тархыны киндені сығарыбызар пӧгіннер турғызылған. Пӱӱнгі кӱнде авторлар тоос салғаннар алты класстың история Хакасияның, ол прай рукопись уже пар, рецензиялар уже пар, уже ӱс кізінің, и совет старейшинның анда пар. Алты класстың история Хакасии чоохтаза, ниме, аның ам ол экспертиза иртірерге должен пу Российская академия образования, да, анаң уже піс аны сығарып чуртасха. Культура министерствозының иңніне дее кӧп чахығлар артылған. Ол санда Ағбанда паза пір культура кінін пӱдірердеңер чоох парча. Анда аймах диаспораларға паза чайаачы ӧмелерге тоғынар оңдайлар табылар. Владимир Крафт Чыл пазын иртірер орынға хайығ айландырған. Ипподромда пу туста палғас полча, асфальт салыбызарға сурығ кӧдірілген. Амды министерстволарға прай пічіктерні тимнирге кирек. Пу тоғыс тізең ӧткін апарылбинчатханын таныхтаан тоғысчы ӧменің кнезі. Ол чоох бюджеттең ахча позыдылбинча. Баграт аймаанаңар чоохтаза, культура, туризм саринаң ӧткін тоғынчалар анда, че тіл сурии пӧгілбинче. 14 000 чуртағҷы аразынаң 3 ле процент хакастар, ол санда 55 пала. Андағ даа полза, пу тусха теере Баграттағы санаторный школадаң пасха пір дее чирде хакас тілі уроктары апарылбинча. Пу ӱгредіг учреждениезі тізең республиканың холында. Хазыхтары хоостыра анда тиксі прай город-аймахтарның олғаннары пілістер алча. Чыылығ хоостыра мынаң мындар тоғысчы ӧмеге оламох ӧткін тоғынарға чахығ пирілген.